Vatala fatu si o tatou o tunu Samoa. Au tatou i nei vai na o ni tai au. Lau pulu kalame a wina atu. Yo mo ta mo lau. Ia o vai ainga fo i ma vai taung ma fatanga ale whana o le atua. Hallelujah, praise God. Ine ye whamuianga lea tua le tuaso ai mainu. O kalame mo oe malau ainga. Tatou whasoa mo tatou. Tau mo mawhai whamuianga lea tua whaaleanganga i vai ainga ma vai taung whatanga. Hallelujah, ole nei ia oli. I lenga lembal pa i le atua mo oe malo ainga. Te atu le soifua mo tatou wola. Hallelujah, tatou ia i fo i. Hallelujah, i le nei asolua, nei asonfua. Amtanga fo tiu te mwhairu mga aluenga. O te loa manuia mai oe i lo whalewhainga aluenga. Ia manuia mai fo oe lungo le ala po e lungo le ala. Ia po e le i matawhanga fo i wha au tamaiti le sami. Hallelujah, ia po i fo i a tamaiti le malai po se field o whatawhtutuli ai fo i oe mo le whanau i ia leli. Tiu te mamata ngā luenga o nei. Ia i leanga lei o le tui e le pa i le tua mo oelo pa inga ma ia whamanuia. Hallelujah. Ina ia il manuia o le atua i le ataimi ma le ataimi lo whale ma lo lawa whale ana. Ia. Awina atu tatou porka lame i tutonu o New Zealand nei. Hallelujah. Il tatou ofisa tutonu. Praise God, o tahoho, praise God. Angalelei le atua, mwhamuli atu le atua. Tatou poka lame na wai lunga le screen. Ai mainu e Mamao le ala. Tupul nei upu mai le awhionga pa ia le atua ina ia o awina i oea o awina. Wina i o tapa wa iatu i le atua mana whamulianga ma le la le lei o le atua. Hallelujah. Ina ia e whamalosi pēa malo talitonu e iai le atua ia te oe whaatasima o whaatasima oe. Whita mwhaingita i lungo le ala. O lo taita i
le nganga o le li mo I tātou I mea uma. Ia alofa atu le tua, whaamunu atu le tua mo oe, praise God, hallelujah. Ao ta ia ilunga lo ta polo kalame, whaasolo I ia le li, hallelujah. Ai maino e mamao le ala, siu tātou talo. Ta maa whaftai tele le nei vaenga o le tai ao mo e lo lofu mana wanga le lei. Ta longo malia le tala le nei ao ouli, I le pai mai o le anganga pa ia matonu le nei no whanga. Ia ua tā pena foi au wala wale vi inga o lau fia. O anga luenga umamato du whaasino ine nei ele matonu le lei fale ta maha. Ta sila wale au ngā o le vi inga o lau fia o wale molina o lau tala le nei. Ase mea mātou te mawhaia whaalongolongo I le anganga pa ia manono fia talai mo. Whaia le mea te whina ngalo I ai lea o le whaamai mo o tangata. Anga le penga te whailangi le whaasoina fo se upu se tasi pe he lua. Ia mea umalama mai la ua fionga pa ia e whaavea ma awala e mata ala e le tangata mo mātou tiro ai e whaasoa. Hallelujah, e pei lama o na mātou whaasoina o le lao aia la ua fio le li e le ataimi ma le ataimi o hiei. Hallelujah. Mea ai se sili ma mea ai taua, mea ai hao na mātou wa ai ai. Ina ia tupu pea le malosi ma lau whaamana la whatasi mai a. Anga le lei lunga upenga ta whailangi ta ita ilo ai ngai uatu me umai lo vi inga le atua le sama, le atua le alo, le atua le nganga pa ia no Yesu. Amene ma, amene vi ia le li ia o lea ua. Nanga ia tu tātou polo ka lame. Hallelujah, praise God. Yeah. Olo o. Thank you, Jesus. Praise God. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Ia le ia ole fatalo fa nai tonu le tātou official tātou official tool tātou Global Kingdom lua sfunu le lua Station Road o tahu au kilani ia vi ia le tua praise God ia lenga le le tua ia pa ile tua ia te oi ile nei tae hallelujah family atu le tua mo oe ia fo ile malo le tua po kala me uma ile nei tae praise God. Ia, ole utato ia tato tali ma fesili ina ua. Tosu malo menu te aileitu la se folo ma le lua. O la tato fesili mua. O feo manu nei. O feo manu nei. E ta ua ile tuspa ia ole polonga. O ile ia to e fasa o atu fesili. O ile manu. Vai fai ta ua ile tuspa ia ole polonga olona fatusa ole tangata polonga ia mai so manatu al tato ofisili mo na anga email tato pesema fianga ba yatu ila ufanu America Samoa nei sa te wa ia ta vale ia bieleli ai tu fo ile mongo fatuma futi hallelujah. Praise God. Ia leli. Better. Hallelujah. Praise God. Amo y ale salamo.
titi mai ole. Masini o lo maua i o tatou ingoa, ma me mua pewa mole whaatalo whatu le angelu tau. Hallelujah, vi le li whaatalo whatu le tini ole, hallelujah, ole moli ole ama Amerika Samoa, ana tongia o te lo mai al sauninga, fai fois fai ngā malo longa ma fai ngā tau ngāwtanga. Hallelujah, ia a o tatou iai fo ilunga o la tatou polo. Kalam le whaataimo le whaatalofa, i le aingo keriso, vi ia le li, vi ia le atua. Praise God, hallelujah. Ala i ula i osa, ia talofa ia, te oil, te oloa le ekalesia, hallelujah, i vai te le fou, ia, alofa te le mo oi malanganu wenga na ngata fo i leo le whanau, talofa i lau sunga tito, ole. Whatautari atu alia e sau manasu po ali aina nama i nausu po alofa te le atu le ona le tua, tatou whailoa i stay foi po se aso le neiva i aso ia mi ia le li whai mea sau tatou weba praise God le sau tama mai sa moa li sau leo atu i ia mi ia le li o ia le angale lei o le atua mle pa ele atua le whatate o emel whale tua mle no fua alo tito. Hallelujah, praise God. Angalele atu le atu isi o tatou ainga, praise God. O ka e tumu i Amerika Samoa nei. Ia vi ele angalele ia ngā lofa le teine mai matan. Olo o ua se mai nei lona sanga i Palmerston North. Ia vi ele atua ta lofa atu i le o ngā tonu mo le vaenga o mai ele soafa. Ia ona savali ai lolo tangata anga i atu i oi Palmerston North anga i atu i Wellington o a mai le tau i ate outu a fines ina vaiana alofa tele. Talofa te a Junior L. Alamaya vi i aleli nei tae au anga le atu le atua. Hallelujah, familia le atua i si o tatou a inga Alamaya vi i aleli. Praise God. Le whaalato tatou whaatalofa so le vi ia le li. Ia vi ia le atua, praise God. Hallelujah. Ia. Le ua amatan sautali o le tatou polo kalalami, o le tatou fesili le nanato oile manu e wha. E ta ua le tuspa ia, hallelujah. O le polonga, le ua tali mai anatongi ya mai bresa ole angelu tau hallelujah ole asini anatongi ya asini hallelujah Junior L. Alamaya Kamela ia fafta tele molo faanga mai ya te oe le to fine politinata talo arise and shine mai tonu o Amerika Samoa i le moli o le awa lauli. Mi ia le atua, ia le o tolu o tatou tali, vi ia le li i le hallelujah, praise God. Tolu o tatou tali, mai le tatou fesili, o ai le manu e ta ua le tuspa ia o le ata o le polonga, oka Jimmy Brown, hallelujah, William, hallelujah. Ia talo fo ia te oile uso au ye tiu te favor manga luenga. Brown vi ia le angale ia tu le atua pa ia tu le atua fo tiu te favor fatino o sio tata wainga. Hallelujah, malau susunga ile nei vaenga. Hallelujah. Ole a oli le te wa ia tu le ata le anga ia nei lunga ia pe au tu ia wa te tilo mai Amerika Samoa lauli il pito lai tai o ilo ole lo atu le anga ia tu na rainmaker hallelujah o kale au le lei o tutuila Amerika Samoa ia le wa sawanga i mai I pavai sawanga I mele ia le Samoana ni ia le atuanga ia tua itane te tele mfa solo tua le au le leo nei tama I motu o Amerika Samoa toi tele ala to tupe sole toi au le lei tangata hallelujah praise God ia hallelujah tolu talian sau pe fa ole
ole manu ole asini. Ole manu le ta ua ole asini ole manu wa fape ole solo fanua no na olanga ai leanga ele polonga ele tau fea a fo itele e mo ia asisi me a ole sawa ole manu le ele sawa e file mu a ole ata ole polonga le ata le o stamo isama eli no fatusa ia ye ele angelu ina ua mau tamo isama ele to ole fafine le fatu le ole mai o sau to e foi o ilo matai sau to e foi loto maulalo fa maulalo ma to e foi fa na uta mai atu e tu samale asini o le bao io e le se tangata le ita ia e ita foi e matua fai tangata uma mona fili e fai foi ia ma fili o tangata uma ai no foi luma ona uso o fa long le upu e no foi luma ona uso o lo no vingo le ata e mua o le ata o le tino e le mua mai e fa le nganga pe te fai fi au pe te apostolo por atu langa na e te fa nau mai au e fa nau le tino o oi o le asini o le ata o le asini o oi o le polonga hallelujah ia e loma e mautinoa o fa o laina o e fa o laina ile alofa tu noa o le atua e ala ia keriso Yesu le ali i male faola e to atasi o le atala tato manu lea hallelujah praise God ia le wa anga iatu hallelujah ia o le ata ia vi ia le li ia o le pole fua pe tau fa amalie pe tau fa pe anu o se la utale pe pe ui le hai ele se me fa pena il tato polo kalame pau me fa aftai ile atua faina etali mai fa aftai o tato fa soa i fa manu yanga le atua ele ole poto ele ole malosi ele ole ata mai masailos tangata a ole nganga ole atua tato te feso so ta yai le wo mo tato tali hallelujah mo tato tali praise God ole asini ia o le mena na fatusa ia isa maeli o le asini a o le ata o le na asini so o le taimi e te va aia i tala le tuspa ia ina o whaamanuia le tamaloa o praise God o Iakopo ila na whanau na tau waile asini o oe Isakara e tusa oe male asini o le vau hallelujah va aiatu a sau male ata o le avenga hallelujah aina o va aiatu ile nuu mata ngofie wato e tua e ilunga mapuno wa e savali o le ata o le ata o Yesu Keriso hallelujah na ia tau aveni o tatou se semo tatou aya va ayatu ile nuu ile langi mare ola e whaavau e tau na whai matau i o lana whana o le ata o Isamaeli o le ata o le asini hallelujah praise God a o le asini le na whaolaina na ia sau male polonga a o lona tau nu unga alen ti e a Yesu o kale au lele ale na ti a Yesu e vala au i tangata o sana i le alo tabita ia manuia le maliu mai suafa o le ali ai mainu e Mamao le ala lele o sau supo le wanga i mel supo so wa atu supo mo supo nudo lele sau mo o so lele lo so le ai po waru fatonu e tau sami sana supo nudo ni ailanga le so ke le ma ki o le nudo hallelujah to ba ai o to ia e anga le ia le atu is fatonu mau fo il supo nudo lele amu ia o ana lamb soup oka ia fa manuia ia le ai tapenanga o sapati hana ia ilanga le leo le fa longo ma nau ile upu e pe tala al fai salamo e pe nau le aila le vai tafe e fa pena le nau o loto ia te oe yeo bai vi ileli praise God le ua anga ia tu lau por kalame leisia tato fisili o ai le manu lele esele amio le anga inosia ena ia fafanga ina tangata o le atua o ai le manu lele inosia ai na ia fafanga le tangata o le atua
le manulele inosia le olanga. Ai whamai tala al tuspaina ia whawhanga le tangata o le atua. So le ea li. So le aia elea mea pe, aia elea isumu pe, aia elea haleluia lea pua ape, aia elea tangata oti io he o mea aia le manu lea. So le whamai na ia tausia le tangata o le atua, ia sawia. Lele usau fatasi ama le potato soup. Aleluia. Lea ua tali maile angelu tau. Aleluia. Lea utali maile angelu tau le oleva. Fatalo fatu ile faletua o le whawhengainga. Aleluia. Susana le teine mai Brisbane. Aleluia. Aleluia. Oi so lele ufa. Oi kua ulalo. Hia. Ile tosu martolu minute. Wate aile itula ima. Le tosu matolu minuti te ale tula se fulu malelua ito tonu o au kilani nei vi leli. Praise God. Ia fatalo fatu ia lele usau mal tomato soup. Hallelujah. Junior Al Alamaya Oreva ole Oreva. Susana Fetalainga Oreva sa ia fanga ya Elia o kakai au lelei anatongia Oleva. Se maile tamaita mai manukau ia talof el sa tamaita. Hallelujah. Le la le o manukau chema masefili tu au liu vi ia leli malofo pa le tina tano mai tonu o hallelujah wa kitonu la Mamao lava talofatina ia iwanganui talofa maletali ole oreva malofo pa vi ia leli. Praise God. Thank you Jesus. Hallelujah. Vi ale tua. Ia le watali mai foi ia le au una mai tonu o bris e maleponi le sunga ya tia fau. Hallelujah. Malo grey alo patele atu lau sunga le faila unga ole tala le lei maletali o reva mai sale aula o sole sole. Praise God. Praise God. Ia olea uatali le tato ofisili. Hallelujah. Ole manulele le ole o reva. Le manulele le anga te mo tangata lele o wa me o batai pe ole me le se oso solo fa alele. Vi ia le tu e fa penal tangata lele ole o reva fai kalange aya. Aina wa umal faitala, wa umal tangata leanga, wa umal fasososo, wa umal le fafia poto aya, wa nalangona le atua, wa sawi fafanga le tangata o le atua, wanga le yatu ilona tua, oi wanga le leiso se tas, wai lava se tangata o momia se fisoso aru. Pei ole ata nao se tangata na avea o se o revos tangata eleanga, langa le ta ole manu leanga, ia le la tato te ilo o fatusa na le o revo. Ai whaftai le atua o fai au ma wha manuianga o se o reva angale atu. Hallelujah. Ea pe moli tale al maniponi. Pe moli al manipongia sole. Ia halisi manipongia li. Ia whaftai Brother Gray. Mole tali. De iele mole oe. O la manuia oe. Vi iele atua. Ia whaftai mol whatalofa fo isi whaletua. Ia Susana Fetalainga. Tangata leo Susana sole. Hallelujah. Praise God. Tangata leo tia banatua. Tangata leo Susana. Tangata hae e mo meo niu. Ia sola ua tangata leo alwe whaiwai salo. Abia vai salo. Abia Susana. I lela aka uma. Lela aka uma. O se tua fine. Hallelujah. Se tua fine tau si matua tele nei tua fine o se o kausonga ia e malolo.
Hallelujah. Ia vi ia le atua. Ua tali le tātou fesili ole oreva. Ia ole mix up le sautono o maleponi. O le ua tali le tātou fesili ole manu ole oreva. Manuia oe nei. Manuia oe le nei taiao. Anga le iatu le atua. Mfa manuia atu foi. Hallelujah. Praise God. O le manu le whao ngā e tangata e a ngā ia ilunga o le maunga o Sinai. Mataulia o le manu le e whao ngā e tangata e ti ai ma ngā ilunga o Sinai. O le a le manu lea e malosi. La ngai te le o le alu ilunga o Sinai o le a e a ilunga. O le a le manu le whao ngā e au whai malanga ale tuspa ia, hallelujah, ma ilato uma o e asi, hallelujah, i Sinai, lato te whao ngā ina, lato te oi, o ele alu i se me whaelelo se ako, ai oi le manu, o le ha le manu le, te ilo o le ha le manu le, ia whai mesa utala, ai mainu, e mamao le ala, oi sole, le o tali mai titisi lea mai manukau. Tali mai manukau. Che liu. Hallelujah. O le kamela. Lele o so atu e male tali al tamai titi lele. Mai le vai ngalu. Oi sorry. Le o so atu el tali al tamo le vai ngalu. Hallelujah. O le kamela. Ia tamo le angilu tau. Male tali o le kamela. Ia le ali soto e moletali i Junior Alamaya. Junior Alamaya. Ia ole kamela. Oka lele wase e mai ai. Male titi lele ai ani maunga le lato unu ususana feta lainga. Ole kamela. Ta ipopoto ali tangata e tali ali le fisiri. Hallelujah. Akele iwa aya ni mangu whaapea ia lato. Ana tongia le tein o ia kapaula le kangaka e. Masangi ngahalu ilunga wailanga o lunga o le maunga i eile mauri o le ama. E alu eile lo matue ia. Io he. E alu e ilunga o le maunga. Le utale mai anatongia. Kamela. Maleteini le mai wanganui. Hallelujah. Se e mai ai marofo patina. Tatalo mai. Hallelujah. O le kamela. Ia. Oka se vai e tofua. Le manu malona o ngai whao ngai e le atua. Tofua le manu malona o ngai whao ngai e le atua. Praise God. Whapena tono tatou a inga. Whapena tono tatou. Sa le pai e. Sa alo wika i kamiki. Ngale ala ngale moi. A ola ina ifi ai niwa e matu le uoso oso mai nunga e alu e pea oso oso i nunga e whaungiu. E a ele o se ao ngana. E boy umi ala le wala baila le wa tori la uniu ale wa la ko le lea o ngar ka bekire lea o ngar ka ebe ko le wa pe o so inu ngor giwa ai mainu e mamao le ala praise God fa tai ko tali tato ofisili hallelujah le o tali mai le ia le sunga ia ele faila unga tala lei mai maleponi o le kamela toi ina. E tasi ar kamela le isauni ele i o mai sone o tito. Ia le ali i ana tongi e kamela malo fopa a kamela. Tali mai foi ia le tapaidisi le mai maleponi kamela. Praise God. Ai mainu. Ia haila le fasa o mai ia le arise inside tina o le tina tatalo le ia le li manu e tatou te a tatou ba ai tofu mo le au ngā manu na au mai ai ele atua ni ia le li praise God ia ai mainu e mama o le ala wa mawar tatou tali o le kamela o le kamela ia ngā tātou o atu lei o le sami tātou o atu lei o le sami praise God
Wai tangata na ulua ialu I le vaamolu I totonu le sami whaonga ai le ia. Na whai le ia mana vaamolu ai ola pea. Wai tangata na whai le ia mona ma ai alu ai lana whai ngā malanga. O le ulua I vaamolu lea I le lalo langi. Ia, vai au mai Amerika. Vai au mai e Lucia. Saina lo lato poto Japani. Ale mo yel tato fisili ulu ai va amolu. Hallelujah. Le watali mai ia Mike. Mole angelu sau Iona mai maleponi. Susana fetalainga Iona oka efeile va amolu sole. Jema Liu, hallelujah, Iona. Praise God. Malofopa arise and shine 𝚗𝚑𝚘𝚎𝚘. Mai wanganui, hallelujah. Oh, praise God. O Iona anatongia le tintiti le mori le ava le wanga mai maletali. O Iona ia oiso ke faia kue esele bakala ko ele se meso no po fe a oso ko se fesili sole ele se fesili sole na tia sole acto uma ilunga le ia tangata ali. Hallelujah, praise God. Watali tato fisili. Hallelujah, le ulua il va amolu le lalolangi na fola wai le tamanoa o Iona. Oka sole le va amolu le ali. Vi ia le ole ulua i va amolu ole ia le asana folo ina Iona. Ia pauale ole tangata mata ole va amolu ole me o tangata I tonu ai ole sami. Aya I oka se tango sa balo o Iona ali. E fa ofo le au va ali. Ia to au lalo so walu atu le va amolu ia ai tinga ina pe o to we alo le to va. Ai la walu atu le va amolu pe o to vai pe o to tulia. Ole ulua I va amolu. Hallelujah. Ole I ana folo ina Iona o lana pasese o Iona. Hallelujah. O Iona le tamanoa le falongo mai sare aula o kalo fa eso e ali. Ei lo la porca malo ngo ya Yohane. Porca malo ngo ya lo po Yohane. Ai vai no Mamao le ala o tali tato officially bi ia le ali. God is good all the time. Ia Oai tamaloa na fatonu. Oai tamaloa na fatonu ele pua alona olanga. Oai le uso au ona na fatonu ele pua alona olanga. Ai mainu. E Mamao le ala. Oai le tamaloa po oai le tangata po le tamaititi foi. Po le talabo na fatonu. Ele pua ale olanga ea ali sole. Ai maino e Mamao le ala. O il tamaititi na fatonu le pua ale olanga. Asta ole va amolu na lua ole tamaloa mato palauli o alo. Ele ese ia langa e ola mai tamalona o ia iva amolu ia tamalona ia e ai mai no faftai jema ese fo malo losi la que le fa pe mai o ngang mo el mako u onu suatia ma fausanga Hallelujah. Via le tua tato sili wanga yatu. Hallelujah. Le watali o Iona. Le watali mai tiuna alamaya. Oh, praise God. Hallelujah. Ole wii. Jema. Ole wii fa mamo oas.
Susana 𝚜𝚑𝚙𝚢𝚏 o le wi'i whaamau oa mai siri o ka lo whai si mako nguu. Oi, ia whaaftai a vea pēr nguu. Ia matama ia ao yeisa o onga tele mo so stas wharongolongo. Malo whaupa male tali o le wi'i. Hallelujah. Ana tongi le teine mais. Hallelujah. Ole wi'i whaamau oa mai sale aula. Sole matua mafatia a sale aula taya. Ole wi'i whaamau oa mai sale aula. Ia. Hallelujah. Praise God. Ole uso le angelu tau le wi'i whaamau oa mai a ile ona mai maleponi hoi sole ia ua tali tatou fisili le ainga o le whaatuatua ma lo le tali o le alawa tatou te manua o le mana ia tele se le mana ia le o le tangata na whaatonu le pua le olanga whaatonu le size 2 ova le ai size 2 ale fo wali liu mai size 2 whaatonu le olanga. Hallelujah. Wa ai le wi'i ia wa ai le tonga bao. Wa alu fanga pua ai alu watu wai wa tongi fas popo male pua ai ano ai fasi ano ia malulu fasi ano tongi masi o mal pua ai ia fas falawa la fa pata wa totoil ti ale ainga wo tongi ponga ivi o ai ia le yes, le laisa le na totobe ua ai mea ai na ave ai mapua. Ai na whaatonu ai ma potolo na olanga. Hallelujah, ta lo fais ta mai titi mai sili o le wi'i malo fōpaa o le wi'i. Hallelujah, praise God o le uso mai sale aula. Hallelujah, ia le atua, praise God. Mia o le tali na o tatou. O le size 2 hio. Leo to anga ai size 2 au mo ina mai le ainga o size 2 Ia le praise God. Manu nei sa inosia i ona pō o le whengainga tuai. I ona pō le tūlafono lo ainga. Ia le ua mai pai te ai fua fo wa ele te lo te mai le lolo le size 2. Mea uma whapa iaina, mea uma na iloa ele ta māloa pe te fasi ma ai. O mea uma ua wha mamai na ai whamai tusi a Roma. Ele o mea ai po mea inu le māloa le atua. O le oli le mālosi ma le ami o tonu i le anganga pa ia. Oka. Ai wha malamalo mai nei tātou ia ta ele o se mea whape tātou te hallelujah te e inis por kalama e pau ia e iloa le lei. Ma ia tātou whaalongolongo i whaamanuianga le atua. Vi ia le li. Ele lei le atua i taimi umalawa. Ia. Se vai foi langa la matanga le vai aso e o stasi o whaatonu le. Hallelujah. Tangata pa ye o e whaatonu le pa ye. Oi ia o le whaatonu e se manu. O le whaatonu e se ia. O le whaatonu e se manu rele. Au wa whaatonu ele ini seti e te tuai e ke po ai. Hallelujah, e vai nga lemu le tino. Ale mai wa whaatonu ele pa ye. O a mai lo pa ye. Ia sawiena e alu po fela e alu e whaatonu ai oi. Hallelujah, praise God. Oh, hallelujah, hallelujah. Lea ua tali mai ia. Hallelujah. Praise God, praise God. Talimai Junior El Alamaya, Ole Loi. Aunt Loi. Maya sister Liu. Hallelujah, Manukau. Praise God. Praise God. No foi nunga fai se la e fa tangata ana tongia o le loi. Susana 𝚜𝚑𝚙𝚢𝚢𝚒 loi. Ia.
malo faupa ole loi ia isole tu ia ilunga halu le loi tali tato fisili o kale la ki orangi e faftai le atua faftai lo fatamala faftai ono lo au mata faftai lo paie ai faftai wa e au mai nei meola ani ni il fonga ele o inseti ale nei o fatonu ile o langa le feife au ina ia poto ma va ia tu ia te o ia u fa munia na tali tato fisile paie sawe le loi sawe alu ile loi baba aila na mio faftai malo fopa haleluya ole loi anatogia ole loi ai mainu e mamao le ala praise God hallelujah hallelujah Fele ayo New Zealand sau Yesu fatu waila na ekalesia mafai ngoa iloa hallelujah ilona suafa hallelujah o fele ayo New Zealand fai ngoa ina ile suafa mamalu le lotu lea hallelujah ia sawia lona winga lai foringa ele o ile ailea etele yo o ala New Zealand Ori bai le aile o etele yo o la vai New Zealand ai mai no e mamao le ala ia le ia wa ta tau sa le o wa ya tu tali mai hallelujah tema atu au fili liu hallelujah kala 𝚟𝚑𝚑𝚒𝚑 Christ Juna El Alamaya kala 𝚟𝚑𝚑𝚑𝚒 Susana Fetalainga Christ Anatongia Christ Oka sole esa oile se me ngole sole le se me kau mia sole ka ele se me lafi no vinga la hallelujah afa yo ile la ile fatu wa ke risola da ekalesia kau arango waruke asi ai pe a umbala balanga de auto fo isabo ia no auto sawa ilole ona auto sa ana tongia maletali Christ said hallelujah hallelujah ia lea amata na timu mailti titi lea mai vai leu amata timu malti titi le mai vai Susana Fetalaing ole nu nasa o fa na wai ia leo ia le foi bai la final foi fi awa le atu so le Carlo faz tongia lo passe se il train al watu ni yo tele Paulo metang ata ni el watu ni tau yo wa tele la tu Wellington al wa tono le ba al o tau Nelson ia mole le mena tau la ile ba ia fata milo atoilo ila lo kala estete haleluya talil tato fisili leo tali mai anatongia la usubasta fiu o Christ le aina o fanau na fana wa kenge manono ana wentene manono ia watali le tato ofisino le saso ifuai ia le tene le mai le molio le ava por telefonio le vai nu o I kala 𝚟𝚑𝚑𝚒𝚑 vi ia le atua praise God mau mai tato tali le hallelujah hallelujah ai mai nu e mamao le ala praise God e ora tato tu fsil molnei tu la afiafi ia ile anale ia ile pa ia le atua ia I fa manu yanga le atua mo o feo nei manu elua o manu na sili na ade ia ile fataua hallelujah alto ina onoa ona tu ulo le o manu nei e o alu mua leisi alu lona lua leisi ia san o lo le fale na tu wale a onga
Olo fale leu tu ua onga o la verses ba ai sta vale o sole me angele ai ka makingi lo la vale praise God le la wa batu o feo manu ne lua na ave yei le fa lango ma le fa moenga noa sa matua ioina pesa fa tai ai noa ona le faife au le feo nei manu lua le manu ta o le manu faife au le manu faife au le ole va po le lupe feo manu nei lua o tali tato tali lunga atu ile nuu na fatu ele kalesia hallelujah o 𝚗𝗓𝚦𝗏𝗔𝗜𝗓 le ngole swafa o tato ole 𝚗𝗓𝚦𝗏𝗏 ole e kalesia hallelujah bi hallelujah kalesia Yesu praise God le uatali mai itiuna ole oleva tema ole ofele manu o manu ne lua na talia le manao male mana onga sai le loto noa fia va yatu po ua maui le lolo po ua pe le lolo le o tali mai ia susana fatalainga lupe malo fopa a oreva anatongia lupe male oreva chema ole lupe to el watasi le fisili ale susana fatalainga lupe fele manu na fasili sili loto noa ona ole manu na ia au mai ale fe au le hallelujah e winga ua mate le lolo oreva ele joy foi mai a ole lupe na joy foi mai malau olive tali mai Susana ole lupe mai atia fau ole lupe mai sat paitea oka o ila le ele peselea la o lupe ole a eso la mafai fo nei le fafa anatongia lupe male oleva chema ole lupe hallelujah malo fopa ole oleva Susana fetalainga ole lupe praise God hallelujah glory tema ole lupe lea e fatusa yai le toi ina oyona ia he's a down hallelujah vile tua hallelujah ya wa yai tali tato sili praise God ole lupe lua manu na tu alu mua ia le oreva ia ele tu fo mai fai mea tu ale oreva na ala fo ina tu watu hallelujah ole manu malosi na la tu losi manu fa apalu pe fa anei vai yaona apa awele pe ole oreva fanga sawa malos ia watu wa no ole ava no alu ile lupe latu le ole lupe fo mai to tu fo ele sauma seme ai to tu watu no alu ai fo mai ua fo'i mai male lau olive hallelujah praise God ilo na ngutu ona tango leo noa ilo le lau olive mai ia iloa hallelujah ua fasolo ina matele vai ua iloa atu mauma mi ia le atua praise God ai fia tilo ia atu mauma te mtaime pe o tala tu spa ia o whanau pe olive ile la ai al toa lau olive o tafe mai ai o le suau ya ona fa wina la usila fa wina la uva ai tato te tilo le mata mo fio lo tato watua i taimi uma pe yaitinga yai fainga ta yai fia soa ina ai pele manuia o le atua ya te o ya te au i le taimi male te fa nuia le atua si o tato wa inga le nei vai nga o le au uli ina wote ele tu la tasi tal soi foi nei tato feloa ile anga le ngone tu le tato polo kalame o le tau langa fiafi a wina tu lo fale malo lawa hallelujah ona o le so de la tato ona i to tonu hallelujah o tato fale wale si o le global kingdom famnuia le tua glory be to God amen.